please fill up the attendance sheet so that you can get your e-certificates. It's there in the chat box. For those who have not done it, if the people are sitting with couple, then both of them have to fill it individually. Fine. With the start of the thing, as the home club president of our own RC sir, and that is Lion Shrikant Dokeji. Dombili Club has been very well known for the talent hunt program that they started with it. And today we would like to definitely understand what is the talent hunt program and how they are able to achieve it. A few years back, Dr. Ghosle had shared that they had come out with the app also on mobile where everybody can log in and they can give their views and they can also put their questions and score for themselves. So I think the talent has come a long way from what it was previously. So over to you, Dr. Lion Shrikant Dokeji. We are all ears to hear you. Welcome, sir. Thank you, sir. चेंज नाही केलेला. शेअर स्क्रीन शेअर करायची होती. स्क्रीन शेअर करायची. हॅलो. हा हा co-host आहे तो, you can do it. ओनली द होस्ट नाही, होस्ट नाही केलेला अजून मला. You are the co-host. You are the co-host. You can share the screen. नहीं बता रहा है, ओनली द होस्ट कैन शेयर दिस मीटिंग बता रहा है, स्क्रीन शेयर हो ही नहीं रहा है. Okay, 1 minute, we'll just check it out. ये सर्टिफिकेट लिंक नहीं खुल पा रहा है. हाँ हो रहा है. Please try again. हो गया. Okay. Yeah, we can see the screen now. थँक यू सर. नमस्कार, मी श्रीकांत दत्तात्रय डोके, प्रेसिडेंट ऑफ लायन्स क्लब ऑफ डोंबिवली. आज रिजन चेअरपर्सन भोसले सर यांनी अरेंज केलेला कार्यक्रम म्हणजेच आरसीकी पाठशाला ह्या कार्यक्रमासाठी उपस्थित स्पेशल गेस्ट पीसीसी लायन महेश चिटणीस सर, गेस्ट ऑफ ऑनर मुकेश तनेजा सर, पीडीजी एमजेएफ लायन अनिल भिसे सर, and all district dignitaries, region chairperson, chain chairperson, and all line members and presidents. तुम्हा सर्वांचे खूप खूप स्वागत. तुम्ही तुमचा किमती वेळ काढून आम्हाला दिलात त्याबद्दल खूप खूप धन्यवाद. आज आरसीसी पाठशालामध्ये आमच्या क्लबचा की प्रोजेक्ट म्हणजे डीटीएच डोंबिवली टॅलेंट हंट ह्या प्रोजेक्टची निवड केल्याबद्दल क्लबच्या वतीने तुम्हा सर्वांचे आभार. पर्पज डोंबिवली टॅलेंट हंट इज अ लॉंग चेरिश्ड ड्रीम ऑफ एमिनेट एज्युकेशनिस्ट लेट श्री सुरेंद्र वाजपेयी सर टू एक्सप्लोर द टॅलेंट ऑफ स्कूल स्टुडंट्स इन द सिटी. ट्रिब्यूट श्रद्धांजलि. लेट श्री सुरेंद्र वाजपेयी सर इज एन एमिनेट एज्युकेशनिस्ट, ex principal, social worker per excellence from Dombivli, and his work is an inspiration to many. He is responsible for creating hundreds of success stories by motivating students in the fields of education, sports, cultural activity, etc. The very first Dombivli Talent Hunt was planned in September 2013 under the guidance of Sir. Sadly, he passed away that year in August, a month before execution of activity. Since then, right from the first year, Dombivli Talent Hunt is organized as a tribute to Sir. Overview. Dombivli Talent Hunt
is an inspiration from the ignorant mind of young and dynamic club member Lion Amal Poddar, and the idea was guided by supported of late Shri Surendra Vajpayee sir. In a past years, club has successfully created leaders by giving opportunity to its members to chair the activity. Till date, more than 3.5 lakhs of students from 60 plus schools have participated in DTH with an average of 43,000 plus students per year. Features: all students of grade 5 to 10 from all schools belonging to one city participate in DTH. No fees or no hidden charges taken from schools and students. Hunting of talent, judging by eminent personalities from various fields. Post DTH activity, career guidance, youth leadership awareness camp, WILAC, etc. Benefit: develop develop genuine interest among students to face any competitive examination successfully in the future. Talent of students is fairly recognized in a fourfold process and then aptly rewarded. Equal chance to one platform for all students to prove the talent. Participating schools are awarded with token of recognition. ओंकार श्रीमती एज्युकेशन दर्शना ट्रस्टची सामंत मॅडम आहेत, संस्थापिका चेअरमन दर्शना ओंकार सामंत एज्युकेशनल ट्रस्ट. वाजपेयी सरांच्या त्यांनी त्यांचे मनोगत व्यक्त स्मृतिप्रित्यर्थ केलेत ते आपण डोंबिवली पाहूया. टॅलेंट हंट ह्या डोंबिवलीतल्या सर्व शाळांच्या विद्यार्थ्यांसाठी जी स्पर्धा परीक्षा घेतली जाते आणि छोटा गट 5वी ते 7वी आणि मोठा गट 8वी ते 10वी अशा ह्या परीक्षा असतात आणि त्यातून खूप कठीण पेपर काढून मुलांच्या करून त्यांना 5-5 मुलं निवडली जातात आणि त्यांना प्रोत्साहन म्हणून त्यांना बक्षिसं दिली जातात आणि नुसतं प्रोत्साहन जर हे थांबत नाही त्यांच्यासाठी ते निर्णय व्याख्या Contest detail: two group of participating students, that is group 1 5th to 7th standard, group 2 8th to 10th standard. The contest is conducted at 3 levels. Level first, screening test. ह्या ऍक्टिव्हिटीची जेव्हा सुरुवात होते, सर्वसाधारण आम्ही जुलैमध्ये आमच्या फर्स्ट मीटिंगमध्ये ह्या मीटिंगमध्ये ह्या ऍक्टिव्हिटीसाठी सगळ्यात मेन पहिले आम्ही एक DTH हेड नेमतो, DTH चेअरमॅन, की तो ह्या ऍक्टिव्हिटीकडे पूर्णपणे लक्ष असेल. सुरुवातीला सर्वात प्रथम म्हणजे आम्ही स्कूल अप्रोच लेटर आणि कन्सर्न लेटर घेऊन सर्व मेंबर्स जसं होईल तसे प्रत्येक स्कूलमध्ये जाऊन त्यांना अप्रोच लेटर देऊन त्यांच्याकडून कन्सर्न लेटर भरून घेतो. ह्या कन्सर्न लेटर मध्ये काय असतं, तर स्कूल त्यांच्या स्कूल डिव्हिजन वाईज मध्ये प्रत्येक बॅच मध्ये किती विद्यार्थी आहेत ते लिहून देतात आणि ज्या दिवशी एक्झाम असेल त्यांच्याकडून त्यांचा टायमिंग घेतला जातो की आम्ही कोणत्या टाइम नुसार त्या दिवशी यायचंय. त्यानंतर क्वेश्चन पेपर सेट करण्यासाठी क्वालिफाईड आणि एक्सपर्ट टीचर याच्यावरती काम करत असतात. क्वेश्चन पेपर बनवून झाल्यानंतर त्याचं डिव्हिजन आणि स्कूल वाईज ग्रुपिंग करणे आणि ज्या दिवशी आपली ऍक्टिव्हिटी असेल त्या दिवशी सकाळी 7 वाजल्यापासून ऑल लाईन मेंबर्स, की प्रत्येक मेंबर्सला 4 स्कूल दिले जातात. त्यांनी त्या स्कूलमध्ये जाऊन ती ऍक्टिव्हिटी असते, म्हणजे मुलांकडून क्वेश्चन पेपर देऊन पूर्ण एक्झाम कंडक्ट करायची, की त्याच्यामध्ये क्वेश्चन टेक्स्ट असतात, मार्क 20, ड्युरेशन 15 मिनिट्स, 25% निगेटिव्ह मार्किंग फॉर wrong answer. Question are for MCQ based pattern and language used in English. Examination center respective schools. Top 5 students from each group are qualified for main test for second level. Second level आणि फर्स्ट लेवल याच्यामध्ये सर्वसाधारण 1 महिन्याचा गॅप असतो, कारण की जवळजवळ 45 तुझं स्टुडंटचे पेपर चेक करून नंतर क्वालिफाईड झालेल्या मुलांचा रिझल्ट प्रत्येक शाळेला कळवणे की तुमच्या स्कूलमधून किती विद्यार्थी सेकंड लेवलसाठी क्वालिफाईड झालेले आहेत. त्यामुळे नंतर सेकंड लेवलची एक्झाम ही आम्ही इंडिव्हिज्युअल स्कूलमध्ये न घेता कॉमन हॉलमध्ये घेतो. ह्या एक्झामसाठी सेम क्वेश्चन 50 मार्क्स
Question 50, marks 100, duration verse hours, 25% negative marking for wrong answer. Question are of MCQ based pattern and language used in English. ह्या ग्रुपमध्ये जो हॉलमध्ये असतो त्यामध्ये सर्वसाधारण फर्स्ट बॅच असते ती म्हणजे फर्स्ट ग्रुप मॉर्निंगला असते, आफ्टरनूनला सेकंड बॅच. ह्या मुलांचे क्वेश्चन पेपर झाल्यानंतर त्याच तिथे संपूर्ण क्वेश्चन पेपर चेक करून रिझल्ट डिक्लेअर करून आहे त्या स्कूलला मेल करणे की थर्ड लेवलसाठी तुमच्या स्कूलमधनं किती विद्यार्थी सिलेक्शन झालेले आहेत. त्यानंतर येतं थर्ड लेवल. थर्ड लेवलची म्हणजे सुरुवात होते त्या अगोदर आम्हाला जजेस फायनल करावे लागतात. कशा करतात तर इट हॅज व्हेरियस सब राउंड्स कंप्रेसिंग ऑफ पर्सनल इंटरव्ह्यू, ग्रुप डिस्कशन, क्विज, एक्सटेम्पर अँड पब्लिक स्पीकिंग, डिबेट एक्सेट्रा. लेवल 3 साठी जज करण्यासाठी जे ज्युरी असते ही ज्युरी of eminent personality, professional like CA, doctor, solicitors, architect, lawyers, educationists, social worker, etc. from various fields. The best talent from final round are rewarded. आणि ह्या ऍक्टिव्हिटीमध्ये पहिल्या वर्षापासून आमच्याकडे असोसिएट असलेले आणि आमचे मार्गदर्शक श्री माधव जोशी सर त्यांचे आपण मनोगत पाहूया. हॅलो. Yes, okay, sir. एक मिनिट व्हिडिओ प्ले ना होते. Okay, sir. हाँ हमारे पास बहुत सारे गेस्ट ओवरसीज से भी हैं, दूसरे डिस्ट्रिक्ट से भी हैं. सो आप हिंदी या इंग्लिश यूज करेंगे तो ज्यादा बेटर होगा क्योंकि उनको मराठी समझ में नहीं है, चैट में दे रहे हैं. ओके सर. मैं अभी ये हमारी जो मतलब माधव जोशी है जो हमारे मार्गदर्शक है और उनको हर साल गाइडेंस करते हैं, लेकिन उनका वीडियो प्ले नहीं हो रहा है, मालूम नहीं पड़ रहा है. नो प्रॉब्लम, आप आगे चलिए. आगे चलिए. इस साल हमने DTET 2020 जो आपको सबको मालूम है कि कोविड-19 की वजह से हम लोग स्कूल भी बंद थे और इसकी वजह से हम लोग ये टोटली एग्जाम था सेम पैटर्न की तरह, सेम पैटर्न में फर्स्ट सीनिंग टेस्ट, सेकंड लेवल ये हम लोग ने पूरी तरह से ऑनलाइन में लिया था. पैटर्न सेम था, उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं, खाली ऑनलाइन था. अभी थर्ड राउंड जो हम लोग जनवरी 17 में करने वाले ये भी सेम ऑनलाइन ही जा रहे हैं. इन फ्यूचर प्लानिंग टू डेवलप मोबाइल ऐप, conduct DTH completely online. Award and recognition. All students of final round are awarded with motivational books and certificate of appreciation. Top 5 students from each group are awarded with first prize tablet, Kindle, educational gadget plus digital wristwatch plus trophy, and second prize to fifth prize digital wristwatch plus trophy. Prize distribution ceremony is blessed by presence and words of wisdom of eminent personalities. Post DTH, the other activities like career guidance, WILAC, etc. are conducted for final round. हम लोग ये हर साल ये बच्चों के लिए कुछ ना कुछ जो टॉप 50 आते हैं इनके लिए कुछ ना कुछ अलग एक्टिविटी रखते हैं, जैसे कि यूथ लीडरशिप गाइडेंस, और हम लोग इनके साथ पूरी साल तक जुड़े रहते हैं. कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया हुआ है. Hello everyone, my name is Sanjana Butala and I am the first ranker in the first ever conducted Dombivli Talent Hunt in the city. I truly want to thank Lions Club and all the organizations that conducted this competition for giving students like me an opportunity
to understand our academic standing and our level of achievement while competing with peers in our community. During the time that I gave this competition, there were about 27,000 students participating, and excelling through this competition gave me the confidence that I could do well even in my future. Today I am a second year student in Middlesex County College, New Jersey, in USA. I am currently majoring in biology and I hope to pursue a degree in medicine. I am also pursuing parallel careers in writing and Kathak. I have completed 5 levels of Kathak through 2 universities and published 6 books. I want to extend my gratitude towards organizations like Lions Club for giving students like me local opportunities to achieve excellence and garner recognition. It is because of competitions like Dombili Talent Hunt that we have the confidence that our future can be better than our past. Thank you so much. Hi, I'm Nikhil Rodekar, and I was amongst the few finalists in the inaugural edition of the Dombili Talent Hunt in the year 2013. I believe that the competition perfectly embodied the principles of late Professor Vajpayee, in whose memory this competition was held in the first place. The competition embodied the principles of aiming high and achieving those goals. Throughout the various levels and the challenges posed by the competition, I was made to expand my horizons because the questions were not only nationally important but also globally significant. My most favorite part of the entire competition was the final level, where I was interviewed by a distinguished panelists who were eager to know about my interests and motivated me to pursue them further. Thank you so much. Benefit to clubs, image building, strong image building to club, वॉलंटरी सपोर्ट टू क्लब फॉर प्रोजेक्ट. ये एक्टिविटी का जो हमें वॉलंटरी के लिए सपोर्ट के लिए जो मिलते हैं वो हमें क्लब के मेंबर्स के लिए भी ये एक्टिविटी की हमें काफी हेल्प मिलती है. सेकंड, an inspirational success story for many other clubs is district. Example, Lions Club of Alibag. Lions Club of Alibag ने भी ये एक्टिविटी उनके शहर में इसी तरह से शुरुआत लगभग आज 3 साल हो गए उन्होंने शुरुआत की है. Recognized at district level 2014 onward with special past in district team chairperson talent hunt, led only by members of Lions Club of Dombivli. Special recognition and awarded by district for DTH every year since its beginning. Happy Thanksgiving giving associates Omkar Educational Trust, Tiraknagar Vidya Mandir, Heavy Pendarkar College, SV Joshi School, Leo Club of Dombivli, Rio Alumni Foundation, sponsors, individual and volunteers and all क्लब मेंबर्स जो है कि ये इस एक्टिविटी के लिए हमें स्टार्ट टू एंड पूरी जोर से मेहनत करते हैं कि इसकी वजह से हम लोग ये एक्टिविटी काफी अच्छी तरह से प्रोड्यूस कर सके. Finally, Dombivli Talent Hunt is appreciated by all school in Dombivli as the best competitive exam organized by any NGO at city level. Thank you. Well, thank you, Doke sir. I think you can stop sharing your screen. So, Shrikant sir, that was a very nice enlightenment. In fact, I have always heard about the Dombivli Talent Hunt, but today I have really understood what is it. There are a few questions which will come, but we'll take it up once our second president for the day takes it. The